Ӧӧк пилтірі аалдағы олған садының устағҷызы Юлия Ахметова ізенче. Пӱӱн таңда олған учреждениезінде телефон паза интернет тоғынып пастир. Оларны алымнар ӱчӱн ӱзӱрібіскеннер. Че ол чарытхы паза чылығ чох халар хорғыстың саринда андағ ла улуғ хыйал нимес. Пу ай пасталарына Ӧӧк пилтірі аал чӧбінің пасха-пасха статьялар хоостыра тӧлеҷең ӧдізі 6 миллион 500 муң салковай чыыл парған. Аның ӱчӱн чарғы муниципалитеттің банктағы счёттарына арест салыбысхан. Ол орындағы ӱлгӱнің тоғызын уғаа сидік оңдайға кирген. Мындағ кирек Асхыс аймаанда ла нимес, республиканың прай даа аал-посёлок чӧптерінде таныхталча. Пу наада республика пазының тоғызын толдырчатхан Михаил Развозжаевтің кӱстенгенінең Москвадаң Хакасиязар алымнарны чаап, банк счёттарының тоғызын наачылирға 2 миллиард салковай ызылды. Ол ахчадаң Асхыс аймаана 254 миллион салковай кірген. Ол ахчаның 192 миллион районный бюджеттің учреждениелерінге парыбысхан, а 62 миллион поселениелерге парыбысхан. Пір депутат Верховный Советтің чоохтаан, я, мин даже хайди тирге, кӧңнімге кірген, хайди ол чоохтаныбысхан. Тіпче, ол аалдағы муниципалитеттернің, тіпче, ниме, гипс суурбызарлар. Сынап андағ. А піс уже пірее 2-3 чыл андағ ол гипстең хада тоғынғабыс. Чыыл парған ӧдіс ол кізілернің парыс ахчазына паза муниципальный пӱдістің ис-пайына налогтарҷа тӧлеглері, социальное страхование паза пенсия чыындызынзар кӧрілген тӧлеглер, чарытхы, чылығ ӱчӱн пирҷең ахча. Пастағызын бюджет алчатса, піске читіре ахча пирілбин не парча. И аннаңар ол прай школаларны, садиктерні, клубтарны, сельский администрацияларны, поселковый администрацияларны, анда же свет кирек, чылығ кирек. И прай ол нимені тоғыста апарарға, я, ахча читіре пирілбинче. И аннаңар каждый чыл ол читпинчеткен ахча аның кредиторказар айланып парча. И ол кӧптең кӧп ле полып одырча. Пу наада республиканың финанстар министерствозынаң муниципальный пӱдістерзер пічік кірді. Анда орындағы ӱлгӱлерге пазағы чылға бюджет тӧстепчетсе, пу чылның ӧдіс ахчазын санға албасха паза хорадығ парыстарны орта санирға кӧстег иділче. Анда даа ла республика бюджеті орта, хыйыстар чох тимнелер.